Epae nejia neikununo mbaa tene tenkitesheni e Nosim FM kipuoito naa dukuya egira aaku saa are tenakata oldakikani oora isiet naata naa Dickson Ole Kaelo eng'as naa alimu kewon tenebo naa ilo turrur naa oasishore ninye naa esiai pee kipuo dukuya. Karibu Dickson, iroroki irmaasai te kuna saai entara. Ashe oleng Ole Kindet tenkaraki ena nafasi ninchoo yiok maetu aaku tenebo iyie tena teipa. Ashe oleng. Kijo ashe nikiroroki ilainining'ok pookin le Nosi FM lotii enkare Narok, Samburu, Kajiado, murua napaasha kiroroki intae pooki kitijo entasupa. Ashe taa oleng. Atoliki taa irmaasai ajo kang'ae Dickson Ole Kaelo, kaing'ua tenkop ormaasai naa kalo turrur naa iasishore. Basi nanu taa ilo oji Dickson Ole Kaelo naa kaasisho tolturrur oji Kenya Wildlife Conservancies Association aa ore tendorrop naa KWCA. Ore ele turrur naa oloitayioki det ake toolarin oopishana otulusoitie pee eretoo eramatare ormanyara isulaki tena oitoi naji conservancy. Ore taa nanu naing'uaa enkare Narok, aing'uaa emurua najo Lemek, tine taa atubulua naasisho tina kop toolarin kumok. Naitoki taa alotu aaku arikito taata ilo turrur ara CEO aitasheki eramatare oong'uesi pooki ormaasai orkulie oreren pooki oramatita ng'uesi kuna natii auluo park o reserve. O reserve. Mme kuna natii atua ilaleta loong'uesi, kuna natii auluo tenebo sii okuna natii parks. Ore kuna natii atua parks nitasheki shirika naji Kenya Wildlife Service KWS teyioloti. Netii kulie aleta naake oitasheki county governments. Nejia taa. Ore peeku taata kuna kulie ng'uesi naipang'a naa keeku taata iyiok oosisho ormaasai oltung'anak pooki liopeny enkop aramat nena ng'uesi tenkaraki ore ng'ues naa entoki natipika Enkai sinye ena kop naa entoki naramati neeku ina siai kiasita. Epae. Mainosaki taa siyie irmaasai peening'u aitobiraki tena kiteng'ena. Toliki siyie Dickson ajo kainyoo eji conservancy peeng'as irmaasai aanyu kainyoo eji conservancy. Eji naa kweli eisidai ina swali oleng amu kikilikuan oshiake yiok iltung'anak kumok ajo kainyoo eji conservancy. Naa kejo dii agol amu enkarna oolashumpa. Enkarna oolashumpa. Kake ore piijo asipu oleng neme entoki ng'ejuk. Entoki apake naasita irmaasai. Eramatare enkulupuoni, eramatare entim, eramatare oonkujit. Ore apa irmaasani peiteruni ake aatum ashu peiteru aaku enkaji naa iltung'anak ooramat enkop tenkaraki ore nkishu naa nkujit eitegemea. Ore nkujit nitegemea nkulupuok, nitegemea enkare. Neeku ore apake irmaasai tempukunoto enye naa iltung'anak apa oramatisho, eetae apake olokeri, neetae apake endukuya oonkishu, neetae enedaare ntare, neetae apake irkutiti aleta ooramatieki enkiteng namuoi. Ore apake irmaasai naa iltung'anak ooramat ormanyara, nejo emedung ena tim, emiar, emipej enkop, ashu ake erishata naishiakino. Ore apake empukunoto ormaasani naa oltung'ani apake oramat enkop. Oramat Eji enkop. neeku ore taata ngoloto nanyaakita aponu naa ina pikinyakita ajo amanyaki ang'amu mtindo ng'ejuk amu keetuo apa kwanza ki ore enkop naa ore meetae ewueji neji ena oltung'ani ene. Ewueji ang ake duo kira irmaasai pooki nikiramatishore, neji taata emaidurra, neji emanyaki aas ena, niguanai, neetae ilapa ake aiguanak lormaasai, neetae inapa tumoritin naimaki ajo kaji ikoni teneramati enkop peepoki nkishu. Nejia taa. Ore naa peeponu sirkali ang'amu enoo lashumpa, neng'as apa alotu nitayu iyiook toowueitin naari nikiramatishore anaa Laikipia, anaa nkulie wueitin ake pooki, neironyi apa irmaasai aapik ewueji netaa kiti penyo. Nejo naa aitoki alotu sirkali olorok e Kenya, nepuonunui taata aitoki aajo kitayu ntokitin naaji group ranch larin loonkalusuni ntomoni enkalusu ip naudo ontomoni naapishana. Neiteruni apa nedung'udung'i enkop aitoki, neeku kejokini iltung'anak ore iltung'anak otii ena murua nitii nte ena group ranch nirara irmembai. Enyaaka ina rishata alo omeu erishata natudung'udung'oki, neishori pooking'ae title, neishori nkutiti wueitin, neeku ore enapa kop sapuk nidaare, netaa taata kulo bikon oong'uan ninye itii, netaa piiramat inkishu, niramat intare, niramat pooki toki ino. Naa kelotu naa engoloto amu ore apa empukunoto eramatare enkiteng naa pee ejing ewueji sapuk, neidurri tolameyu, nepuoi nkong'at, nepuoi intimi, naa nejia sii ikunari eramatare oong'uesi. Neeku ore ng'uesi onkishu naa kiriamari ake aabul ashu emuta nabo kata amu ore pookin naa keyieu naa ewueji sapuk edaare. Neeku ore taata ena toki naji conservancy naa kegira arinyu enapa duata ormaasani naji meeta enilo tinimiramat enkop peebulu nkujit neeku kuti wuejitin nemetii nkujit amu ore taadii pijo asipu taata oleng tenkop netaa kumok wuejitin naa inepu nkuti kujit torrok nemeekure eret inkishu. Neeku ninye ore ata itu elotu olameyu amu ore taadii kuna olong'i kumok kinchirita aajo olameyu eji naa ore dii enenking'asia naa ore piidol enchan nikitumito te kulo arin 5 ootulusoitie mpaka 10 eji neisapuk alang'u nkulie rishat apa. Kake nikinchirita ake olameyu eji kainyoo nkaraki meekure egirai aaramat enkop etubula olorere nebul inkishu nebul ajo sinanu ng'uesi tookulie wueitin nejo maitamanai tenaduo kop neeku nelotu aaku etaa kegira enkop ayau batisho. Neeku kigira taata arinyu enapa ake kiguana ormaasani kake kigira aimu kulie oitoi enkiteng'ena ooltung'anak ooshomo sukuul aisumare ena siai oong'uesi nchere keetae taa dii oitoi nikindim aatorriny peemeeku ore kila mtu kila pooking'ae neton tolchamba lenye ore peelotu olameyu neeti naa meeta enilo. Neeku ekigira aitushulu aajo amanyaaki aarinyokino eramatare enkop. Neeku ore ena toki naji conservancy amu ing'ejuk tenkaraki ibatisaki enkarna ng'ejuk kake enapake naasita irmaasai. Ore naa peelotu aaku etang'amua sirkali naa ore taa conservancy naa keng'as aaku enkop naata boundary naa keji ene peebaiki neiting tene neitoki aaku sii enkampuni amu ore taata eitoki adol aajo meeta taadii ake ore apa eetae group ranch naa ore group ranch chairman o secretary lenye o treasurer naa ninche naarri outaa eramatare enkop amu eton taadii kiata group ranches te kulie wuejitin neeku eton ake kiata ina ramatare kake ore toowuejitin naatudung'oki kikinchori ake olchamba lino nilo aton openy wenkiguana oo eramatare eyiok pooki amu ore irmaasai naa kira iltung'anak kulo oojo ilashumba communal iltung'anak oosakino ntokitin. Kaji kinko peemimin iyiok amu ore ake peemin ina nimin orkuak nimin eramatare oonkishu neeku naa meekure kira irmaasai kitaa kulikae tung'anak. Kake ore peelotu aaku ena siai e conservancy naa keeku irijista olturrur metayiolo sirkali. Ore oladuo turrur lino neeta erikore enye nchere eetae chairman orkomitiini neetae treasurer neetae ormenejai nitokini aata isikarini oigeri le community laa keeku ninye enkong'u pee mitanyamal ilowuarak inkishu pee mitanyamal ilchekuti ilowuarak nchere pee kitoni tenkoitoi naishiakino. Ore naa peelotu ena conservancy peeponu aaku iteruaki neeku ore taata isiaitin naitokini aas kitobiri plan amu keetae plan naji enenkiritare amu ore taadii amu ejito iltung'anak etubula nkishu oleng eji ore taata irmaasai nerisi ake nkishu naata apa onaata taata neeku ore enataase etooroworoki nkishu neeku nkuti kuntii nepoito nkishu pooki wueji neeku meekure eetae inapa wuejitin neji entapal enda oshoke entapal enda tim pee kishukokino tolameyu. Neeku ore taata conservancy neito aitobiru ina management plan nchere pee kaji kinko pee kinguanare enkop amu ore dii emutata oonkujit oshi neme namba oonkishu itegemea meji nkishu nkumok intunyito enaduo wueji muj ore enaduo kujita kejo ake abulu neonyi nejo abulu neonyi ore kuna kujit sidain nimin ore nkujit naing'uari naa kuna torrok nemeyieu nkishu naa keeku ninye ata etii nkujit atua duo ormanyara naa keyaki nkishu tenkaraki ore enaduo kujit mee noshi kujit duo sidan naanyor seseni loontokitin. Neeku ina kiguana taata eshuku conservancy nchere piramat nkulupuok mitoki amu ore ai nyamali nikiata taata kesha. Ore peesha ninang'are enkare ng'iro. Namayiolo tenaa kegira oshi aiguanare irmaasai nchere amaa dii oshi ena are ng'iro amu ore enkare edou tenkai naa kesila. Ore piintoki anang'are eruko torbaribarani tormutaroni etaa ng'iro. Kai oshi ene? Kainyoo oshi ena naitong'iro ena nkulupuok. Naa ore kuna kulupuok kitii enkop nemegut oleng enkulupuoni sidai. Ore piiturr ake piilo enkiti wueji tiatua enkulupuoni ninepu entorrono. Neeku ore ena kulupuoni sidai ninye oshi ina naita enkare anaake. Tadamu taa siiyie kila siku nasha neorori enkiti nchere nilotu taata adol enkop etoorpura. Neeku ata iyata inaduo ekai inonok kinchooki etaa ene pesho amu ormutaro sapuk ashu ena naaduo orkolikol neeku naa meekure isaidia enaduo kop iyata aiko nejia. Ore taata tesiai e conservancy naa ninye egira arrinyu ajo nchere matorrinyokinoto siiyie dii nkulupuok nkujit orkeek pee mikintoki aisho iltung'anak naaji kulikae liong'ata meetu adung'udung enaduo tim neer. Neyauni inaduo kishu meinosa nituny pooki wueji nelo enaduo kulupuoni. Amu ore naa peelo enkulupuoni, tang'asa tayiolo ajo ilarin kumok oleng ewa pee itobirunye ina kulupuoni. Ninye pii. Ore peelo naa larin olarin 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 kenya ilo ashuku. Kesipa. Naa ore oshi swali duo oleng nikinkilikuana kitii conservancy, nchere amaa ena kop pee kinchori ashu apa inepuyie, kaji ikununo? Naa amaa taata ena kop ilo iyie aing'uiki enkae jung'ore nalotu wenkae naidikoki ina, kelotu ina jung'ore kenya ajo etaramata apa loopapa enkop, anaa keponu ajo idakie iyie loopapa amu etapalaitie enkop meewa enkare nituny inkujit nepuo napa kujit sidain, ajo sinanu piilo aitereu nerruoyo enaduo kulupuoni. Ore sii enkae toki oleng naas conservancy naa piibok enkop peemelo ong'ata. Peememiri. Amu peememiri. Amu ore taata enyamali sapuk nikiata enkaji e maa, nchere kitii wuei etaa yiok ake oota wuejitin neelala. Esipa ina. Neiding'ate irkulikae tung'anak toonkulie toonkuapi enye. Neponu taata aidurraki yiok ninyiang'u enkop. Naa ore inyiang'u oladuo tung'ani enkop naa kinyiang'u ake nepik esekenkei nikinkenoo. Nikinkenoo. Ore enang'ole oitoi niim ilo enkare meekure duo iim Meekure iim. etaa mpaka nilo amanaa aim. Ore enkare ng'ole naa nkilomitani 2 pibaya netaa piilo 10 mpaka nilo Amanaa. Nemanaa enaduo kiteng ometu Ometu eloito. Tenkaraki meekure eret inkujit naatumito tenkaraki elakwani enkop. Ore sii dii elo enakop nelo erikore. Nelo erikore. Amu ore dii elotu oladuo tung'ani emekedu nkura. Ekedu. Emekeeku doi sininye oloosh kura. Neeku ole ina Naa iltung'anak eoshoki sininye ooyieu ooyieu. ashu aa ooyiolo Nejia ashu taa. aa lenye. Kesipa. Neeku kelo enkop naa ore naa dii peelo enkop nelo eshomo pooki toki amu amaa naa dii amu enkop itegemea enaduo kiteng. Nejia taa. Ninye integemea siyie pee iturisho naaji oltung'ani oturisho. Naa maana naaji enelo ina kop keeku naa naaji neloito duake ninye amu ore Neloito. tenakata enkop naa ebaiki naa ore apa papai lino naa olchamba sapuk eeta. Kesipa. Ore neyam intomonok 2 3 4 neini intae irkijanani niworiworo. Neeku ore dii ade peemir obo linyi naa ai nafasi dii sapuk naloito. Ninye pii. Neeku ore oshi enaas ninye conservancy naa kelotu ashuku lelo tung'anak neponunui aisainakino agreement naji mikiworriwor enkop, mikifence, mikimir pee kitum atadaare ewueji sapuk amu ninye ake nanyor enkiteng. Neeku ore akeyie peenyor irmaasai enkiteng naa lasima peeng'amu conservancy amu ninye entoki e kwanza. Ore hoo duo oshi naa ore entoki naikeyieki naa iropiyiani naimu ilashumba, kake ore piilo asipu oleng ata te Masai Mara natumitoi naaji nena ropiyiani oolashumba, naa ore entoki edukuya naa nkujit oonkishu tenkaraki terishata olameyu. Tenkaraki Ore terishata ng'ole olameyu. peesha pelotu olameyu tolapa le 11 12, ore iltung'anak leitu eyie nkishu naa loidurakita enaduo conservancy. Enaduo conservancy. Naa nijia etiu te Amboseli, naa nijia etiu ata tinilo noo Taita. Etaa taata nene wuejitin idurakini amu ore naa piing'as akerr ewueji metaleng'o, eji naa kitoki dii aaku kegol emuta nkishu. Ekitoki aaku Naa kegol emuta nkujit. Nejia taa. Neeku ore taata conservancy naa kaji kinko pee kiim olameyu, kaji kinko pee kimbok enkop, kaji kinko pee etum inkera ang esiai amu ore taata doi inkuapi nikitii metii naa dii biasharani. Metii. Neeku amaa enkerai ebulu nisum neshukunye neitu elo naaji university nemidim ahomo anoto orkasi te Nairobi anaa yiok oyie. Nejia taa. Kanyio eshukunye enaduo kerai emeyie eitu eitanyamal tenemeeta esiai? Kesipa ina. Kaji inko peetum inaduo kera isiaitin? Isiaitin. Ajo sinanu kamaa neitoki naa aata entoki sapuk oleng naimaki conservancy naa kuna tokitin naaji ing'uesi. Ng'uesi nena. Amu ore ing'uesi naa noonkabilaritin tofauti. Nejia ake etiu. Netipika Enkai te sababu. Kesipa. Nepik oltung'ani enakop pee eramat pooki toki enkaitubului mpaka ng'uesi natii enkare o naatii enkop. Paa amaa dii amu ore tenaa pijo adol netumutaki ng'uesi toonkuapi pooki. Etumutaki. Etaa taa doi enkaji emaa orkuti tung'anak ooramat inkishu ninche ake etii ng'uesi. Nikijoito naa ainyoo pee kincho entoki natipika Enkai emuta. Nejia ake etiu. Nebaiki taa doi naa entoki nikinkilikuani taisere nchere ishomo amut entoki apa naitanapa amu ore piisum Bibilia naa kejo Bibilia etipikaki oltung'ani peeramat eng'ues enkiteng ong'uesi natii enkare omotonyi Enkai. Omotonyi Enkai. Neeku ekisujita dii ninye aajo enkitanapata dii e Bibilia ena nchere pikiramat ormanyara, nikiramat inkaitubulu, nikiramat nena ng'uesi. Kesipa. Ore etii duo ina, enyaakita sininche ng'uesi aatum faida. Inyaakita. Ore doi Kenya, ore entoki namba 3 eishoru iropiyiani Te economy e Kenya, noshi taa ropiyiani naalakieki iljeshi, Nena. Nelakieki irmalimuni, naa eng'ues eng'ua. Eng'ues eng'ua. Amu keeta entoki naji tourism, Nena. Neyau indolai kumok oleng. Kesipa. Niminaka toolarin kumok irmaasai nena ropiyiani, Ee pae. amu etalama ninche ng'uesi enye, nejo ne KWS, nejo ne serkali, niturraa, Niturraa. Nedaare looyiolo. Neeku kitobiri ake park, nesotuni ropiyiani nemeeta eneba, nikintanyamal iyie oladuo tomaa alotu aar isekenke, neer enkang ino, neer orkompe, neer oltung'ani. Ore faida oladuo tome nelo serkali, nelo nkampunini e ang'ata, nimitumito iyie toki. Nimitumito Naa iyie. ina oshi nelotu conservancy ajo mishaakino Mishaakino. Peeku ekinyita yiok enyamali, nenya likae empiron. Midimayu. Neshuku taa ajo emanyaki dii ayau, amu ore enetiu park naa nijia etiu, naa nijia etiu kulo kulikae shambai lang, ketii ng'uesi. Ketii ng'uesi. Neeku keji emataramat doi kuna ng'uesi, emayau enkarriyiano, nikiyau ilashumpa, nikiyau irbiasharani, nikias contract naaret iyiok, amu ore apa contract kumok naitobiri, kitobiri naaji contract naa elde ake eret, nikinchori iyie enkiti toki, niworrorro ntae tine wueji. Kake ore conservancy naa kejo mayau dii eng'eno, maigero dii irmenejani oisumate. Kesipa Metaa ina. eji ore ormeneja le conservancy neme orkiti tung'ani, oltung'ani oishua Oisume. oisume, Oisume. Nelotu aretoki yiok enaduo toki, metaa ore faida napuku tenaduo ng'ues neponie yiok eneitu eitabaiki nkishu, Nejia amu taa. nkishu taa diake dukuya, Nkishu ake. pee kiponie ai toki nayieu. Eji nitoki juzi aaku etupukuo enkae toki naji carbon credit. Eji etaa sii dii ore kulo keek oshi likiata, Lelo. Nena kujit, emiyiolo naa ajo kebulu. Kebulu. Eji naa ore entoki naitubulu olchani onkujit naa entoki naji carbon dioxide. Neina. Naa enoshi taata puruo naitayu ingarrin, nitayu factory, naa ninye oshi nainyialita ele miranketi ogira oshi aitemoo yiok duo te dunia, peemirowuaju enakop. Ore naa amu kegira ilo miranketi amuta, amu egira aitayu impuruoishi nkabilaritin pooki, nemuta oladuo miranketi, nirowuaju enkop, neeku ata enesha nesioyo enkare, Nesioyo tenkaraki kirowua enkop. Neeku taata eji ore ina puruo oshi naa ninye itumia ninye olchani, nitumia enkaitubului pooki aok peebulu. Neeku ore enoshi toki olchani, enoshi duo tonai ashu enoshi duo akeyie mbenek pooki, naa ina toki oshi naji carbon. Ina. Neeku ore taata amu etoduaki ajo egira enkop airowuaju, eji naa kejitoi ore taa dii pee itu kirretenare tiatua ilarin 100, naa kirowuaju enakop, neponu imoyiaritin e kansa olchoni, Nejia taa. Neponu ilameitin, neponu nesha, nelotu enkare enoshi sapuk naya iltung'anak. Nejia taa. Neeku kejitoi etaa kitokini alak lelo keek peemeri. Kesipa Neeku ina. aitoi sininye ina nindipa anotie nyoo, anotie faida. Anotie Neetae taake faida. nkulie biasharani, tenaa ilotorok, tenaa intomonok naaripisho. Eji neeku ore dii conservancy naa enkoitoi ake naji mataramat enkop, niking'oru eninko piikidupore kiata, Piikidupore pookin pemeeku inakop eji tinimir inakata idupore, amu ore iltung'anak kumok oomir enkop naa irkuti oleng lainepu aarriyiak aitumia inaduo ropiyiani. Irkuti oleng, Emir oleng, ake irkumok, oleng, oleng, ninyiang'u oleng. empikap, ninepu aikata osoito, Nejia taa. nelo ainyiang'u likae shamba, nitoki amir ilo. Kesipa. Asi neeku ore taata conservancy naa entoki nalotu amitoo kuna tokitin pooki, nelotu abolibolu nkutiti oitoi Nejia taa, tofauti, nitumie faida. Nitumie faida. Neeku ina oshi piidol kirreten oleng ajo kenyor iyiok kira enkaji naramatisho, ebaiki Ilturkana, ebaiki Irborana, ore akeyie oltung'ani muj oramatisho, amu ore enkiteng nimibooroyu, eji nilo aiboki enkiti senkei. Meibooroyu. Keyieu enkiteng ewueji, amu ore naa enchan nemesha pooki wueji. Mesha pooki wueji. Amu enkolong nashaiki lekua nitu iyie kishaiki nias aa. Nias naa. Asi neeku ina taata pikigira oshi arreten ena toki ajo kishiakino naaji niking'amu. Ore duo hoo naa entoki ng'ejuk neton sii iyiok kigira aimirimiro, kake kitodua ajo entoki naa kelotu naaji aboloki nkera oonkera oonkera ang, peinepu enapa kop, ninepu aa sidai, Nejia taa. metaramata sininche. Ee pae. Metaa Dickson, amaa itamanayie tenkop ormaasai, eruko ormaasai netang'amutua kuna conservancies pii tiatua enkop ang ormaasai? Basi kisidai ina swali oleng, olekintita, amu ore paiteru aas ena siai naa kelakua taa doi. Ekelakua. 1998. Wa interua ajing esiai e Inakata conservation. aiterua aipoto lemekokoyiaki, naajokini ore amu ira oloti tung'ani oisume penyo, ou siyie doi nira kiti, kake ou siyie doi tormenejai lena conservancy. Ena conservancy. Naa meji taa apa inakata conservancy, keji association. Association. Nikinteru apa association naji Koyiaki Lemek Wildlife Trust. Naa ore apa ina siai peeramat kuna group ranch pokirare, metaa taata ore netii ng'uesi nerinyi peeminyali. Nejia taa. Ore sininye eramatie orbaribara, ilturot, sipitali, sukuul, neesakini iltung'anak, amu ekira dii oshi iltung'anak oolakua oleng, Kesipa. nikira kuti. Niyiolo ajo ore te democracy anaa Kenya, Ee pae. Ore eretoto pookin naa kesuj enkumoi olorere. Nejia ake etiu. Neeku ore wuejitin netii iltung'anak kuti anaa enkaji ormaasai orkulikae naa kegol ebau amu iltung'anak eikeni aajo kebaa dii iltung'anak liret tenishet sukuul. Nejia taa. Neeku mpaka nikijo kai kinko iyiook pikiret ate. Ore pikiponu aiteru nelotu apa nikidol ajo entoki sidai amu isuma nkera 450 apa kigira alaki basari. Tina kata apa. Ore oltung'ani muj omuoyu nikiata enuek nebaki. Ore sukuulini niteruni aashet ndarasani maa nabo. Ore ilturot niteruni aatur maa nabo. Eji niteru enkop abolunye niteru iltung'anak aatum mwelekeo. Ore naa peeponunui aadung enkop neponunui apa aaku naa nidapasha amu etaa naa ore mekure aa group ranchiti. Kesipa. Nikinteru apa inakata ajo kaa sa dii kias. Nikinteru ajo emanyaaki aiturrur ilapa tung'anak. Basi naa kegol apa inakata esiai. Ore kijoki oltung'ani yaani ang'ole dii anoto title nikilotu ajo keji paashuku title ai naibung'a. Minyiku mayieu. Meidimayu. Ore agreement kwanza nikitaasa naa olari obo onusu. Inyokitata ake ajo nejo ele ari obo ake matodolu ore ake piisuji niking'ataa. Ore tanakata neetuo ake ninye iltung'anak pooki ang'amu ena siai. Ore te Mara nikinterunye conservancy nabo naji Olarorok. Netii enkae naji Orkinyei, neitoki enkae naji Emotoroki. Ore pee iteruni nena era taata 21. Teina shoto e Narok. Naa ore te eneo duo esapuk enkop nerisi ake o reserve. Erisi ake o reserve. Eishu eitoki dii ninye alang tenkiti. Ewueji taa nebore taa ng'uesi netii irng'atunyo netii nyoo netii nkampin oolashumpa karibu 40 naa ilchambai loolopeny. Naa ore pooking'ae meeta oltung'ani lemeeta beacon enye niata title nitumir kake neeta adake entoki nitum faida. Ore pilotu alo sininche enda kop naji Orkejuado. Iteruaki apa conservancy nabo naji Shompole wenkae naji Kimana. Niterunye aa ninche ake. Ore tanakata era karibu 30 otoki. Te Kajiado. Ore piilo Sambur. Ore karibu Sambur East netaa pooki karibu conservancies. Ore pintoki alo iltung'anak anaa West Pokot, nilo anaa Taita Taveta, nilo endaalo e Marsabit, ewueji akeyie netii oltung'ani muj mpaka noo Turkana, eiterutua iltung'anak aadol esidano ena siai naramati enkop teumata alang'u ena siai taata oolaturok amu ore taadi tenkop naturishoi naa pooking'ae wesekenkei enye niton tewueji naa amu kesha naa neeku nemeidur naa ninche nkaitubulu. Kake ore oltung'ani muj oramat enkiteng tenkop ameyu naa ketii nkolong'i naishiakino nindur nemikimbooyo naa esekenkei ata hoo duo nelo nikilejare nipik nkuti kishu nidol etopiro tenkata ore ake peelotu olameyu ninkarrayie koon nindang'a naa duo amu kaa naa iyas nemeyakinoyu sii kuna kishu 40 50 nikiata endaa. Neeku ina taata piidol ajo iterutua iltung'anak aayieu nejo eking'amu eji netang'amutua kulikae. Ore tanakata private conservancy kiata karibu 97. Iltung'anak taa oota ilchambai private. Ore conservancies e community nera 500. 500 te Kenya mzima. Naa ore taa dii keetae taa dii enaata ekai 20, 20,000, neetae enaata 5,000 ekai 1,000,000. Conservancy nabo. Neeku kepaasha sizes. Ore piilo enda shoto e North nilo idia shoto e North Eastern neisapuk enkop neeku naa intayu esapuk. Ore piilo wuejitin neesha penyo nintayu enkiti naaji ekai 6,000, 10,000, asi. Ore naa are naa aifauluto nitoki ninche aibung'a aitoki aitalala aiko nejia. Neeku ore terishata taata nikimanaa amu ekimanaa taa mpaka nikipuo mpaka noo Western. Ata iltung'anak oota ekai 50 netii entim netii motonyi netii ekenyi netii nkulie aitubulu negira sinche aitobir conservancy. Peramat nyoo ena toki naji ormanyara. Wow, sidai taa ina Dickson. Entoki taa ina naa kajo nanu ele kepuo irmaasai aadupore oltung'anak pooki lolosho le Kenya duo loota conservancy terishata akeyie olarin kumok oleng ore dukuya naa ooponu. King'amu taa isimui ormaasai terishata nemiado metaa eniata embae niyieu ninkilikuan Dickson indim ake atoosho esimu enkitesheni ino Sim FM. Kake kamaa Dickson tedorropo kakwa baa naaji idim irmaasai aataas peyie itisidan neramat oleng kuna conservancy natii enkop enye? Basi ashe oleng amu inkilikuanua swali sidai oleng. Ore Irmaasai teneyieu nifaulu tena siai e conservancy, neeta nkutiti tokitin naabaya ong'uan naa ninche erreten oleng. Ee pae. Ore enedukuya naa nchere ore conservancy naa entoki olning'o oleng. Mees irkuti. Nejia ake etiu. Mpaka nirorieki enkerai kiti ong'otonye olchekut pooking'ae lasima peetii emisa. Kesipa. Naa ore conservancy nikitodua ifaulutuo Ho. amu keetae taadi conservancies naa ore piining iropiyiani naitayu naaji tolapa ashu aa tolari naa iropiyiani naa keret olosho. Keret olosho. Naa ore conservancy naifaulu Ho. naa kuna naang'arie pooking'ae induat. Nejia ake. Naa keetae ake ntumoritin kila saa netinyiki ntumoritin nemeeta oltung'ani omenari ninosakini pooking'ae imbaa naasita. Amu ore entoki narrueshita conservancies kumok Ho. naa irkuti ookelelari Ho. aapuo aaku ninche ooyieu neyiolo pooki toki paa ore pooki toki napuku naaji naa ninche ipang'aki. Naa ninche ho. Naa ore ake piimini ninya tenkiti rishata kake milo eneedo. Milo eneedo. Kake ore ake peitayu kwanza conservancy aaku keng'arie pooking'ae ina duata Ho. basi nisuma pooking'ae neeku ata olchekut etii nkishu anaa apa elong paadol empisha olchekut egira airrita nkishu Ho. netii ilowuarak keri oirragita nelo ninye neshep ninye nkishu nereu ninye ore ilashumba ning'orita oladuo itu ninye edumunye oladuo owuaru keri. Eitu. Elukunya ikuna nji aing'or oltung'ani neendelea airrag. Neendelea airrag. Amu etodua oladuo tung'ani ajo ore ele owuaru Ho. naa ninye oigerito olalashe lai Yara. naa ninye oishoo likae lenkapu minyang'u engarri Ho. naa ninye otesheta enkaji nayiolo etaa keeta ena toki faida Ho. naa nkaraki etang'arieki nyoo Nejia taa, indamunot nang'arieki indamunot, pookin neeku kesipa. ina entoki edukuya naisisitiza. Ore sii eniare naa sheria. Kesipa. Eetuo taata serkali anyorraa ena siai e conservancy Ho. neitayuni sheria e Wildlife Act 2013 aa nchere etonyorrayie serkali ajo ore conservancy naa keramat iltung'anak neramat inkishu. Ore doi ng'ole peelotu covid nelotu nees serkali embae enking'asia naipot orministai mheshimiwa Balala nchere kanyoo enyamali sapuk nidolta najoki kepuo renchai nkang'itie naa ore peepuo renchai nkang'itie nesapuku olarrabal loltung'anak ong'uesi amu ninche oshi otii ina katikati. Nejia ake etiu. Nejo serkali ekilak irmushaarani olari mzima kila itereu nkarn o mpesa number Ekulo o renchai account pookin. Nelak serkali. Nelak serkali. Ejo iyie entoki naa serkali naaji ejo nejia meketodua esidano. Ketodua esidano. Ore sii enkae naa nchere ina legal peekisuj sheria tenaa keji erijista te KWS nikirijista Ho. tenaa keji erijista enkampuni nikintoki dii ninye aing'ua CBO amu kesesh oshi kirijista CBO kake Ho. ore dii oshi CBO naa ekiboloki ake nkoitoi olari obo aare kake keyieu naa ilo entoki najo ilashumba legal entity Nina. naitashe Naitashe. aa trust aa association Ho. aa cooperative eetae karibu 5 nkoitoi 5 nindim Kesipa. nilo atumore olakili lino nincho itobiri Kesipa. empalai natii imbaa inonok pookin. Ho. Ore embae euni naa erikore. Erikore. Nchere ore erikore naa entoki maana etiu ake enaa te siasa ashu te serkali Nejia ake etiu. lasima ake piata ilarikok laa irkulikae eiken maate Kesipa. peeku naaji ore iltung'anak oogeluni naa iltung'anak oora tayari peesisho enkiti rishata neing'uaa ning'uiki kulikae tung'anak menyaaki ajing neyau pooking'ae eng'eno enye oloisuma oleitu Oloitu. amu inakata naa naaji epuoi dukuya tenetumi erikore sidai Nejia taa. nemeunokino iltung'anak ilorikan aajo nanu apa oiterua ena ninang oladuo orika nemekure eeta eng'eno ng'ejuk nigira ayau Kesipa. nchere peibelekenyi nishori pooking'ae nafasi. Ee pae. Ore enelakwa ene musho naa entoki naji management. Neina. Nchere ore taa etiu ake anaa olchekut oota ntare Eho. Ajo sinanu olchekut marmali. Nejia taa. Ore ake piimira marmali metaa ore oladuo shekut ira ormenejai, ira community liaison officer, ira ajo sinanu orrenchai, metaa iasita esiai ino, niyiolou enaduo kiteng ajo enooltung'anak kumok, iltung'anak kumok oonyamalu tenebatata. Kesipa. Basi nias esiai ino. Ore ake pintobira management metisidana, eji naa itum doi ninye kitodua dii iyiook iltung'anak kumok le boo oong'uar nejo kalotu ninye nanu aitayu iropiyiani eng'ambo naretie kulo tung'anak amu keesita entoki sidai. Amu etaa ore enaduo toki nayieu ebiashara, ore peesi enaduo biashara tenkoitoi arriyia nepikitai iwueitin neelio Nejia taa. niteru taata kulikae tung'anak le inche aang'uar aajo kumbe ore naaji pikintoki aaponiki kulo tung'anak nkuti kufu naa kitoki aapuo dukuya. Naa ina taa piidol nchirikani kumok eboo one Kenya egira aing'oru nkoitoi naitijing'u mpaka doi ketii dii county government anaa tenakata county government Samburu, county government e Baringo, etii kulie anaa sai Kajiado, iterutua kulie counties. Aaku kegira ninche aitayu policy e bill naatae iropiyiani naitengakini conservancy peeretokini, amu ore peesa enaduo siai conservancy naa keendelea ninye conservancy aitobir kulie nafasi natalakine county atabaiki. Mitosha sinye county iropiyiani naishoritae. Eji neeku ore peireten nena tokitin pokira ong'uan. Asi ore sii dii enkae naa marketing, amu ore pooki toki naa lasima piilikio eniasita, naa ore ake piilikio neyiolouni enkarna metaa iyie eponu kulikae aadol eniasita. Eji nebolo nkoitoi metaa ore naaji engoroto niata naa keponu kulikae nikiponu aaret naaji etodua ajo iasita esidai. Eji ometaa doi ore tenakata noo Uganda kaipoto dii ore telde apa naa kaloito Uganda, egira sininche ayieu nepuo aiteru etuo taa dii Kenya ning'or, egira sininche taata aiteru conservancy. Ore Tanzania nikinteruo airo amu keeta oshi entoki naji WMA, nebaiki naa ore eeta oshi nkuti golotot naata, negira sininche aponu aisumare iyiok, kipuoito sii iyiok aisuma oninche nche pees ninche. Neeku entoki ena nagira aitubulu. Ore olapa liopishana keeta entumo sapuk e Africa pookin naji Africa Park Congress natii enkop naji Rwanda Kigali, naa kepuoito iltung'anak muj oosita kuna siaitin aapuo aiteng'ena. Eji neeku entoki naa kebulaa naaji nejing Africa pooki peetum iltung'anak ataramat enkop enye, amu ninye naa natural resource duo nikiata. Kesipa ina. Neeku entoki ena naa teneimutu apa etasikito ninye irmaasai otimira enkop aayiolou ajo entoki sidai. Nenaata eiboyioki enkop ormaasai eitu emiri. Kesipa. Epae. Wow, sidai taa ina. Lomaasai kiata na Dickson Ole Kaelo tene tenkitesheni. Iyata swali niyieu ninkilikuan, toosho esimu enkitesheni e Nosim FM. Hello, Nosim FM. Nosim FM, hello. Yes. Ipo oleng entawuo. Ipo oleng oleng oleng. Kejo orpastai ole Mambere Lenkobei nyor oleng nijo menye senoi. Ole Mampia Lenkobei Magadi. Atii ena ang najo ene Magadi. Ehe. Natii Shombole sublocation. Wow, ashe oleng. Nikiata conservancy aata sapuk. Aata sapuk. Shombole location kiata sapuk. Neina. Netii ng'uesin pookin. Ho. Nena naipotoki. Nenena. Negira irmaasai aimu engoloto natiunyi. Teneyari ade ng'ues e conservation. Ehe. Nejing ingarrin ometadoiki ntekei. Ehe. Kake tenetum ade ninche nkishu ormaasai bata. Arashu iltung'anak. Elelek ninye eji ore ingarrin orgem meeta eilata. Neirragita oltung'ani etara eng'ues. Ho. Neirragita enkiteng inasa eng'ues. Aya. Nikinjitolea apa aitayu oltikirao likincho pee kisip ing'uesin ang pookin. Nejia. Amu enetipat eng'ues. Kake etejoki apa melang oltung'ani nyoo. Elang enyorrata oltung'ani sidai alang eng'ues naa ninye sidai alang enkiteng. Kesipa ina. Kai sa naaji kinko pee ore sinye ilo kii loltung'ani olenkiteng nesaruni sinche yiok enaa ina nikigira sii yiok aibung ng'uesin enaa enikitejo toltau obo kimbung'a ng'uesin ang nikiramat. Ashe oleng, ashe oleng ole Mampia. Ntaamu kiwaliki tenakata Dickson. Aya. Wow, itoning'o taa Dickson enatejo naa ilo pastai. Kai kinko naa peyie kimbooyo ele arrabal e human wildlife conflict naa tiatua kuna conservancies. Ashe oleng pastor tenkaraki naa kikilikwanunoto ino naa enkikwanunoto sidai. Naa ore kang'as ninye aitambua oleng ajo ore kanisa naa keesita esiai sapuk tesiai eramatare enkop wena siai sii e conservation. Amu ore ilalikiorok kumok naa ninche oitumia Biblia ainosu esidano teneramati enkop naa kening iltung'anak, neeku pastor eendelea entaas ina siai. Ore nyamalaritin naa ikumok, netii ena ninosua nabo narikito. Nchere kelo kweli netupuku enyamali olowuaru otama enkiteng, eng'ues natara oltung'ani. Naa kelo naaji naa kweli ore shirika naitashiki oleng naa kelo netiaki ina pungufu. Nchere ijo doi emikidol eijalieki enyamali oltung'ani anaa enaijalieki eneng'ues. Ore ntokitin are nalimu naa nchere keng'as aaku ore oshi KWS naa shirika naitobiruaki pee eramat ing'uesin. Neeku ore oshi ena siai piidol ekuatu tenepuku eng'ues nyamali naa esiai enye eesita. Neeku ore doi ina naa kweli enyamali, kake ore sinye ina siai naa keyieu ni balance. Nejia ake etiu. Ore sheria e Kenya nishorua metaa ore oltung'ani oorita eng'ues nikishomo iyiook mpaka parliament neretoki iyiook irbungei. Ore kishomo aduare orbungei le Narok apa inakata Ole Ntutu, neretoki iyiook nikipuo aimie sheria orkulie mheshimiwa Nkaisserry marehemu, neitobiri sheria naponari amu ore apa oltung'ani peer eng'ues naa 33,000. Ore pee iyar iyie eng'ues naa ninyamalu. Neimieki apa sheria nailepie metaa 5,000,000 teneye oltung'ani. Ore pee enkiteng natua ashu enker neetae market price, yaani bei e sokoni. Bei e sokoni. Neeku ketii sheria. Ore ewueji netii engoloto naa kayieu nining'ining Irmaasai, kipuoito erishata eoshoto e kura. Nina. Ore oshi iropiyiani naitegemea KWS pee epikie engarrin eilata ashu naasieki ina compensation naa irbungei oimie te bunge. Te bunge. Amu emiyiololo oshi ajo ore budget e serkali epuoi aimie naa irbungei. Ninche. Naa nchere ketii enkiti shalan aa yiok kira iltung'anak ooboitare ng'uesi, nchere ore peepuo irbungei lang nemepuo aimaki ena bae metoponari iropiyiani naishori serkali a ministry e tourism ashu a KWS peetum ataasie kuna siaitin. Amu ore naa doi sininche ata naaji eneyieu nemeeta iropiyiani, kainyoo naa dii kincho? Meeta. Neeku ore taata kejo sheria pee kilaki. Kake ore allocation kelo nining eji 50,000,000. Ishooki Kenya mzima. Kenya mzima. Neji matooriworiki kila county neishunye toolapaitin aare. Nejia ake etiu. Ore entoki taata muhimu oleng naa peegeluni ilarikok oopuo ayakikisha ajo ore ele bene le compensation, ore ele bene le KWS, keeta taadi KWS department oshi naji Community Wildlife Service. Naa ore pijo asipu ina department keshal oleng tenkaraki meeta iropiyiani naitosha naasie esiai. Neeku ore taata naaji erreten naasi anaa ng'ole ore ng'ole peetum iltung'anak lorkikua asara nitayuni 2 billion naaramarieki iltung'anak lorkumpau lormiraa. Naa keyieu naa ore irbungei lang naa ore peepuo osenetani o women rep, ore peepuo national government naa peyakikisha ajo ore orbene le compensation orbene le KWS naa ketii iropiyiani naitosha peetumi ajo sinanu aataret Irmaasai tenkaraki kuna golot naayau ng'uesi. Ashe taa oleng, ashe taa oleng amu itolimuo aitobiraki. Sawasawa, kipuoito dukuya, kiata naa Dickson Ole Kaelo netii enkitesheni. Iyata swali niyieu ninkilikuan tenkaraki ina siai e conservancies, toosho esimu enkitesheni te kuna saai. Hello, Nosim FM. Supa oleng. Ipo oleng oleng oleng. Maata nanu swali. Kajo ake peyie aomonoki naa Enkai tentiaraki nena kirorot sidain nairorita. Oleng oleng oleng. Neidimi amu ayiolo ajo kelo oshi nkuapi naalakua nelo tentiaraki ake oltung'ani oota oltau lolosho lenkaji e maa. Nejia ake etiu. Keramat oleng najoki ake Irmaasai pee eng'amaa sininche too lemowuarak pookin. Neretoki ina siai naasita. Kesipa. Neutaa amu olang'eni sere olang'eni sidai. Elee ninye pii. Ajo ashe. Ashe oleng. Nosim FM, hello. Inde, Olanyantara. Supa oleng oleng oleng. Nyamal akashu kairorie Olorropil. Olorropil. Naa ijo ore tenanu naa pongesi ake asinyu amu metii naa enakop ina conservation. Irara ntae iltung'anak loonkurman. Kira yiok iltung'anak loonkurman nkwashen. Teina shoto Olorropil. Ashe oleng, ayieu ake najo tina ashe oleng, iroroki Olorropil. Naa ore oleng eji ena siai e conservation neme lasima paa conservancy. Ore taa doi te Nairobi naa keetae conservation. Tena Nairobi. Te Nairobi tene. Ore piilo orkeju le Nairobi tenewueji neitobira olapa tasat aitobir ilo keju neuni irkeek. Elapa ojo Mishuki. Elapa ojo Mishuki. Eji meeta ewueji nemeesieki conservation. Meeta. Neeku ore tenimiata conservancy tenkaraki kunda ng'uesi neton ake aa indim ataasa conservation amu ore irkeek naa keuni. Keuni. Naa ore enyamali saa ingine nadol tenkop ormaasai naa ekintebebia ina siai eunoto orkeek amu saa ingine misho yiok nkineji. Kake meetae investment nalang'u teniun irkeek. Nejia taa. Amu itum oloip, netum doi ninye enkop metaa ore peelotu enkolong nemelo enaduo are. Ore sii ata oltung'ani oturisho naa lasima piirrip inaduo kulupuok inonok pee meya enkare. Nchere eetae inapa toki naji contours amu ore apa yiok kibulu keetae apa program e serkali naitobiri contours, yaani ilapa taa kutiti kererin oing'uari tolchamba pee melo enkulupuoni. Naa ore ake piilo taata nikimbelekeny ina neeku iturr ake pooki wueji. Ore peelotu enchan neya neya. Ore enkolong nabo niking'uikini orpura. Neeku eji ore dii ena siai e conservation naa iyas itii enetii ng'uesi naa iyas itii atua city. Ore doi iyata nena nkaitubulu natii kutuk aji piintobir, nintobir inaduo kulupuok inonok. Ore enkiti wueji nitung'uayie tiaulo nintobir pee meya nkulupuok enkare. Meeta ata iltung'anak lolorripil, iyasiyas ake esiai e conservation, niununu irkeek. Ee pae, niununu irkeek. Wow, ashe oleng. Hello, Nosim FM. Kindelang. We. Ele mosore loo oldonyorok. Itii oldonyorok mankate idie. Ele pookin eniko sidai ena kop oldonyorok tukul. Kake nabo duo kiata lele amanata amu sidai ena kop ang amu etii irkeek medung entim, sidai entim pii. Kake lele mikiata naa yiok lelo tung'anak oiteng'enita yiok aitalalak nena baa naa nairorita ilang'eni. Yiolo yiok ke sirkali yiok nalakwaniki yiok. Neeku duo eya nikijo kindipa kesakita iltung'anak oolamita sirkali amu elamita taa yiok sirkali oleng. Amu yiolo irkanchaoni tenakop egilita irkanchaoni irkeek naleng tenakop nikitii. Ee pae. Metaa ore taata enaa enaning'ito naa enkoitoi taata iyieu sii nipuopuo aatumie conservancy teina shoto oldonyio orok. Ee pii amu elamita yiok ina siai pii. Mikidolta yiok sirkali eretu yiok tenena siai oo ng'uesin. Kifaa neyiolo sirkali enakop ang. Ashe oleng olonoo Seuri, ashe oleng, majo kibantai sirkali. Mibanda serkali, ajo sinanu, ashe oleng tina swali kutoka Oldonyorok. Oldonyorok. Eji naa ore enkae elong wiki 2 taata nashomo ina kop, ashomo nikipuo atoni tenkop naji Meto. Meto. Nikipuo mpaka oreyiet oji Kikesen. Tina shoto. Naarik olchore lai ojo John Kisimir. Nikimanaa nikishomo kweli aasipu ore kuna baa pookin naatolimuo olainining'oni le Nosim naa kesipa. Nchere ore ina kop taaduo teneton etii oshi ewueji duo naaji neramatishoreki naa ina kop. Naa ina kop. Neeku kajoki ake nanu eitu mirut oleng amu kitodua ina kop naa kiata mikakati nikigira aipanka sii pikitaaniki intae. Eton kiyietu sininye serkali meeu abaiki intae amu isapuk dii enkop. Neeku eton aa kumok iltung'anak oleng leitu kibaiki. Neeku ina taata pikintaituo kulo turrurri peeku amu mabaya sinanu ara olikae lo pooki wueji. Neeku ekiata oshi associations. Kiata 12. Kiata enaji Amboseli, Mara, Northern Kenya, Laikipia, Coast, Taita, kiata 12. Naitoki ninche atii nene wueji arew ena. Neeku ore sininye ina area naa nchere entonyok entaramat nena ng'uesi emincho einyiali amu entoki naret intae taisere nemeeta enkolong bahati nemebauno tenkata enye. Neeku nchere migil tau amu kebau enkolong ino. Kesipa ina. Amu oshi taa ajo elee itanyamalita yiok iltomia irkanchaoni naa kesipa duo ninye ina. Kake enetumi ina conservancy naa kajo keleleku. Hello Nosim FM. Nanu taa Lazarus Karia atii Ronkai. Oh, Lazarus Karia, karibu oleng olalashe lai Lazarus. Ee, neeku kagira nanu aipongesa naa ole Kaelo. Amu idipa ninye naaji aimaki embae naaji najo paikilikuan. Kumbe ore conservation naa ki concern aitoki kulo dii likijo oshi yiok kulo keesi oshi oing'uari duo toonkuapi nairemishoi anaa kunda kuapi ang. Amu ore taata anaa te kunda kuapi ang ende wueji neji Enaibor Ajik naa enkop naturishoi. Ninye pii. Nikiata taa dii lelo ainini lelo keesi apa ootung'uayioki. Nikidol ajo kegira aisaidia akeyie enkop amu kibooyo dii ninye ina erosion. Kesipa oleng. Ning'iroro iyie ajo elee sidai ena kiteng'ena oleng Dickson. Naa ore ninye enkae toki nanu natayiolo naa nchere kumbe ore conservancy ji neme ake mpaka peetii ng'uesi enkop. Nemidolta ajo sidai ina entoki akeyie pookin natii oriong enkop peeramati aitobiraki peeduporeki naa conservancy ake sininye. Esipa. Tung'ana isimui are. Nabayie. Hello Nosim FM. Doba. Ipo oleng. Oltung'ani lelo le Mwakenyi lorpusi Moru. Orpusi Moru. Ore enkop ang naa nkwashen ake kiunito. Nena olelo paek. Kake ore naaji entoki naaji natoning'o naimaka naa ena siai naa enturore. Ena saa amu keunore aa siai orkeek. Kesipa pii. Nikinyikita ake tine orpolosie le Nakuru to Narok. Ekinyikita ena forest pii. Kesipa pii. Eneme kepuo taake nirony iyiook ashu nees kulo tung'anak serkali. Amu ore peeku naa insecurity nironyi naa iyiook kira irmaasai. Naa iyiook naa oshi orripito ina siai. Elee entonyok entorripi. Naa iyiook oshi orripito neeku. Ashe lelo pookin otoosho isimui. Ah, Dickson Don, ning'ita ajo enyor irmaasai pii ena toki. Enyor pii ena toki najo conservancies. Niaku kalo orkilikuai lintabayie naa le musho kindipita? Basi ore kiponu aidip tena rishata naa enteipa naa paajo ashe oleng tenkaraki ena nafasi nikinchoo maetu aaboitare iyie kinosaki irmaasai ena siai eramatie lenkop. Kesipa pii. Naa nchere ayieu ake naitanap irmaasai lang pooki etii murua natii nchere maikena nkera onkera onkera ang. Nejia ake etiu. Amu ore pikijo mataas enikiyieu iyiook nikimutaki induat ang erishata nikitii naa keeku eng'oki toonkera onkera ang. Naa ore entoki sapuk oleng natamayianie iyiook Enkai naa enkop naishoo iyiook. Naa ore entoki nabaiki naa pee kiramat, matang'amu ena siai e conservancy, maibung'are county governments, maibung'are KWS temurua natii, matataaniki, nekiaku naaji ninye maitaa dii kiti complain, maitaa sapuk osotua kijo mateshetu. Ore nikintaasi kiti ena nikijo kayieu naasakini, emainyoti aasaki ate. Amu ore pikinyototo aasaki ate, naa ekiarriyianu. Naa kayieu ake nalo ajo pee kinyok aaramat ormanyara pooki. Ata tenitii town, ntobira compound ino, minang'aa ntakitakani anaa loshi tung'anak onang'aa ntakitakani aimie oldirisha, amu kejo oshi peesotu ng'ae. Matonyok aaku ore naa ena kop meetae taa dii ae eji ore ilakiri tena dunia neikumok, kake eluba ake etii emanyisho. Naa ore ake pikinyal ele, nemeeta enikijo emaidurraki. Naa tenaa ketii ninye neidurakini, naa kulikae oopuo oota technology, oopuoyie olapa nepuo kulie wuejitin. Kainyoo iyiook kipuoyie? Nemepuo nkejek, nemepuo ngarrin. Neeku nchere pee kirrap, pee kiramat enkop, amu inakata etum enkop ataramata iyiook. Nikipal esiai emirata enkop. Amu ore pee kimir enkop naa kigira amir esaani naitotiyie iyiook Enkai, nikimirita sii erikore. Metaa naaji ore te kulikae arin nemeekure kira iyiook toki, nikisuj olapa kuak lang ake, amu ore orkuak lormaasani naa enkiteng, naa ore enkiteng naa peeramati enkop peetum enkiteng nkujit. Kesipa ina, kesipa ina. Kitejo ashe oleng Dickson tenkaraki itabawua enkitesheni aisho irmaasai ena kiteng'ena ning ajo eeta mbaa kumok nayieu nikilikuanu naa keyieu sii enkiteng'ena sapuk oleng irmaasai amu elee entoki ena naa keramatare naa kesidai oleng tenedung'u irmaasai aitobiraki. Neeku kitejo ashe oleng naa kintoki ake aing'oru erishata naa pee kintoomon iyie enkitesheni nyaaki owuaki nyaaki nteng'ena irmaasai naa kuna baa naipirta naa esiai e conservancy. Neeku kitejo ashe oleng. Ashe oleng. Ashe oleng. Ashe oleng.